Anai Jrai New Free, anai ayŏng adơi, yua ta khăp yua anai tơjĕ, jing anai kơ tui biă mơnit mông kiăng lĕ biă. Mơ̆ng tơlơi hơdip, lĕ dơ̆ng ană čar kơmar ta ră anai lĕ djăp anih, dŏ hyu kơ tơlơi kơnăp tap. Lĕ dơ̆ng ƀu hmâo lŏn ngă hma, lĕ ƀu hmâo sang dŏ, yua hơdip hăng Yuan, ră anai ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn yơh, tơ ih tơña ri kơ mơi mĕt wa ah, mơi dŏ pơčat ngao. Wơ̆t tơ kơ mơi pô, kâo pô ră anai ih ƀuh laih, thâo grăp thŭn grăp blan anai ñu mơi dŏ, kâo dŏ ƀơi Thái anai ih thâo, thŭn thŭn laih. Kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla tơ mơsĕ mơ̆, tơ pơ Mi dih kơ ñu. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ ñu ngă. Anŭn tơña ayŏng adơi plơi pla tơña ră kơ mơi lĕ kơ bruă lŏn čar, lĕ bruă tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Djơ̆ mơ̆, ta tŭ ngă hlŭn jơjuan mơnao. Hơpĭn lĕ, anai ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai, lĕ hmâo tơlơi hơdip lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kâo pap ñu abih bang tơ ih tơña, tơ bruă kơ mơi dŏ anih ta yua kơ mơi dŏ anih dih ta. Yua dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơ lĕ, dŏ hăng Yuan, ƀu thâo păng kơ pô lơi ôh. Hmư̆ ayŏng adơi tơ nao dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái, anai dih gơ̆ kơnang yơh. Kơ mơi lĕ đuaĭ, kiăng thâo mă bruă ană ƀôn sang. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi plơi pla. Ră anai, tơ ih thâo. Tơ kơ mơi ƀuh. Tơdah ƀu hmâo ôh kơ bruă. Plơi pla ta hmâo tơlơi kơnăp, arăng thâo mă bruă kơ ta ôh. Lĕ dơ̆ng ƀu thâo ôh, tơdah ană ƀôn sang, dŏ čar ngao ră mơ̆, ƀu thâo khăp ană plơi pla, ăt đu đač mơ̆. Anŭn kơ tơlơi mơi ră ruai, anai ayŏng adơi plơi pla, abih bang bruă tơ ih ƀuh, bruă tơ kâo pô. Tŭm čô ayŏng adơi kơ mơi. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu hil mă, yua kơ ñu hil kơ mơi lĕ. Djơ̆ mơ̆ ñu hil kơ mơi, yua kơ mơi rơgơi. Djơ̆ mơ̆ ñu hil kơ mơi, yua mơi kơtang. Ñu hil kơ mơi pơdah tơlơi soh tơ ñu mĕt wa. Anŭn ñu hil kơ mơi. Ñu hil mă, ñu sơngă, ñu sơmă. Ƀu găl. Ñu sa tui ri ñu soh tơlơi phiăn luật quốc tế. Yua kơ mơi lĕ mơnuih UN lĕ ƀu djơ̆ mơnuih cộng sản ôh či. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla tơña rai wơ̆t Yuan ñu hiăp mơ̆. Tui hăng tui tơ kơ mơi ču sat non lĕ ƀuh mơ̆. Đa ñu kết bạn lu ñu hiăp Yuan, Yuan tih ră ruai. Tăp Yuan pơ Mi ñu hiăp mơ̆. Wơ̆t lĕ bruă kơ đu đa Cộng hòa. Anŭn ñu tơña kâo, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, Yuan, anih lŏn čar Việt Nam tơña kơ mơi. Ñu hiư̆m pă, ih hil mơ̆ kơ mơi. Anŭn ñu lĕ. Dah kơ, dah hmâo tơlơi rơngai kơ tih tăm khua kơ pô, ling han kơ pô, lŏn čar kơ pô, hiư̆m pă mơi kơ hil mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ mĕt wa ƀôn sang tơdah ta hiăp. Ta lĕ hil, ih soh mơ̆. Tơdah ih lĕ kâo ƀu hil ôh kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Anŭn brơi abih bang ană ƀôn sang ta brơi ruah tơlơi pơhiăp. Yua ñu mơnuih, ta mơnuih mơ̆n. Anŭn lĕ. Yuan Bắc, Yuan Nam, ñu Yuan sel. Eo ču, eo tơpuih ƀơ̆ng eo. Ču, eo kô̆ ƀơ̆ng tơpuih sel lui. Samơ̆ hiư̆m pă Yuan pia ta sel lui tơña hung anai. Tơña, ta thâo ta hil kơ ñu, ƀu djơ̆ ta hil, ƀu hil, ƀu hil sel lui. Yua kơ ta hil. Hil ñu pơdjai ơi yă, pơdjai kơnung djuai, pơdjai amĭ ama ta, mă lŏn ala ta, sĭ ană ƀiă ta, pơrai kơ ta, dŏ čar tih, dŏ čar anai. Ta hil, ƀu djơ̆ ta hil kơ ñu. Sa hiư̆m pă, ta hil ta lĕ, ta amâo hil kơ ñu. Yua hơget ta lĕ amâo hil kơ ñu. Ta amâo hil kơ ñu, yua kơ ñu mơnuih. Ta hil kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn ta hil. Hil tơlơi pơhiăp kơ ñu pơtrŭn anai. Anŭn ta mă bruă ñu yua chiến lược, ñu yua kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar. Ta khŏm hŏng khôn khéo. Anŭn ta tui hơdip. Yuan Bắc ih lĕ ih hil mơ̆, Yuan Nam ih hil mơ̆. Ih thâo ih hil sel lui, samơ̆ hiư̆m pă, lĕ ih hil lĕ brơi hiư̆m ƀai. Brơi ñu djơ̆ găl hăng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơdjai kơ ñu, ngă kơ ñu, dăng kơ ñu ngă, ƀu kiăng ih ngă kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ. Ñu pla boh ƀơi sĭ ƀơ̆ng boh anŭn yơh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Mơnuih ră anai lĕ, ƀuh, kâo hil pơmă kơ Yuan, kâo lĕ kâo pơdjai Yuan, kâo nao pơ Mi kâo hil Yuan mơ̆n. Pơ ih thâo pơ Mi dih, hmâo Yuan cộng sản mơ̆n, tŭ pơ Việt Nam dih, công an, ngă công an anai, ƀu djơ̆ mơ̆ Yuan Bắc soh. Wơ̆t Yuan Nam mơ̆ng anŭn mơ̆n ƀă. Nao mă krư̆ ta, čăm ƀing ta. Ƀu djơ̆ sa Yuan Bắc ôh. Bắc Nam ñu sa đôč. Samơ̆ brơi ta lựa lời Yuan pơhiăp. Brơi ñu djơ̆ ră anai lĕ ƀing dŏ pơ rơngiao anai lĕ ƀing Yuan. Wơ̆t ta. Hướng Yuan lĕ kiăng lật đổ cái đảng cộng sản. Snăn dih. Pơ hướng ta djơ̆ mơ̆ kiăng lật đổ cái đảng cộng sản. Ta mơ̆ lật đổ đảng cộng sản ôh. Ta kiăng lŏn čar ta pô. Yua dah mơ̆ng bản đồ thế giới ta hmâo lŏn čar ta pô leh. Ta hlâo kơ anŭn leh. Samơ̆ hiư̆m pă anai. Yuan kiăng lật đổ đảng kơ ñu. Anŭn lĕ. Pơ ta lĕ kiăng mă lŏn ala ta pô. Hiư̆m pă. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu rŭ pơ čar rơngiao. Tơ ñu kơ ñu kiăng tlưh đảng mơ̆n. Rŏh tơ ñu hăng ta hăng jing sa đôč. Samơ̆ ñu lĕ ñu pha ria tơlơi đấu tranh ta hăng. Ñu nao phương hướng lĕ ñu nao kơ ta. Tăp ñu kơ. Hơnai anai ñu lĕ ih ƀuh. Ñu pơhiăp pih păng kơ. Rŏh ta cộng sản ta kăm đoàn kết kah ta tui giải phóng. Yua yơh ñu lĕ mơ̆ mơ̆ soh. Samơ̆ tơlơi đoàn kết lĕ brơi ñu thâo sang ñu ta thâo sang ta. Anŭn kah ñu kah. Leh dơ̆ng lu kơ bruă kơ tơlơi tŭm klum lŏn čar anai. Ta nao ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Leh dơ̆ng wơ̆t mĕ mĕt wa khŏm dŏ plơi pla ta dŏ anih čar rơngiao. Ñu thâo kơ tơlơi anai. Ñu nao đối thoại hăng arăng. Đối thoại djơ̆ mơ̆ sa Mi djơ̆ ta mơ̆ pô čar Mi djơ̆ ta ñu hmâo. Ñu yua liên minh. Kah mơ̆ tơ hội kah ASEAN anai ƀing Hội đồng Nhân quyền Thế giới anai. Ñu đa ngă bruă djơ̆, tañ kăn ñu răp brơi lŏn čar. Ta sang ta ñu sang ñu. Hơnai tui đối với cộng sản hơnai ñu ngă ta hiư̆m pă. Yuan Bắc Yuan Nam ngă ta sa kiăng ƀơ̆ng lŏn sa ƀơi. Samơ̆ hiư̆m pă ta nao brơi khôn khéo kiăng djơ̆ rơngai phiăn. Brơi ñu tŭ tlaih kơ ñu pô. Ñu tŭ đuaĭ kơ ñu pô. Sang ñu ñu wĕ, sang ta ta wĕ. Hơnai ƀuh leh kơ pih păng, tuyên ngôn độc lập ñu mơ̆ lĕ kơ pih păng, ƀuh lĕ ñu hlâo dih. Tuyên ngôn anŭn brơi ană ƀôn sang ta thâo, ƀu Hồ Chí Minh ôh. Thâo, Hồ thâo. Tuyên ngôn lĕ tuyên ngôn prăk, čar Mi kơ răk. Yua tuyên ngôn lĕ yơh, Mi rút quân. Thŭn 75. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hơnai hiư̆m pă, ta yua mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn mơ̆, pih păng bruă hơdră, ană ƀôn sang Đêga ta pô, khŏm mơ̆ tơlơi phiăn kơ ta pô. Anŭn, hăng tơlơi djơ̆ kơ găl. Pih păng mơ̆ pih păng. Ta anăm čut lĕ anăm kơtŭn. Leh dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Đa lĕ, hmư̆ lĕ, ơ tơpul anai, ƀôdah ơ tơpul adih lah, ơ tơpul adih. Pap ñem pă. Ƀing ih dŏ plă tơngan trăng anăm hĭ lăng tơpul ôh. Tơpul. Ană ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo tlaih kơ ih ôh. Kơ ih thâo. Hơnai mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô tlaih. Tơ mơi dŏ pơ Thái anai ƀuh. Lu tơpul mơ̆ hmâo. Yuan sĕ lu tơpul mơ̆. Yuan hiư̆m pă. Đảng Cộng hòa ñu hmâo mơ̆. Đảng Việt Tân ñu hmâo mơ̆. Đảng Dân Chủ ñu hmâo mơ̆. Hmâo klâo đảng, Yuan klâo tơpul. Kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh mơ̆, ană ƀôn sang ta. Ơ tơpul Wa Mơčăm hmâo mơ̆, tơpul Duen hmâo mơ̆, tơpul Ơi Tuyết, Tuyết hmâo mơ̆, tơpul Kơna Čư̆ hmâo mơ̆, pă tơpul ta. Ih ƀuh. Anŭn ta lăng tơm tơpul ñu thâo mă bruă ƀôn sang. Hrơi lĕ tơpul lĕ ƀu hmâo soh ôh ta ngă tơpul. Tơpul sang jơnum ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ pih păng bruă kơñăm pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta. Thâo mă bruă kơ ƀôn sang ta pô anŭn ta dŏ čăm. Anŭn tơ kâo dŏ tơkah lăn lu arăng tơña, ih tơpul hlơi, ih khŏp hlơi. Kâo lĕ mơ̆ kơ, kâo či mơnuih ƀôn sang. Pô ƀơi djơ̆, pô ƀơi djơ̆ mơi tơdah pih. Tơdah kâo hmâo tơpul, tơdah kâo hmâo khŏp. Kâo mă bruă sa khŏp, mă bruă sa tơpul yơh. Tơpul kâo hmâo tŭ ih tŭ bơnai, ih mơnuih sa čô hmâo bơnai. Ih ƀu dưi hyu ngui triăng tah, ih mă bruă kơ bơnai ih yơh. Anŭn yơh. Tơdah ih hyu ngui tih bơnai ih soh mơ̆n, ih soh tơlơi phiăn bơnai ih. Bruă kơđi čar ƀu hmâo pha ria ôh. Tui kâo pô hơnai, ană ƀôn sang, tui hlơi kâo nao, tui hlơi kâo kiăng hiăp. Kâo ƀu hmâo găn pô anai, dŏng pô adih, ñik pô anai, lui pô anai hmâo, mơi dŏ tơ̆ng yŏng đôč. Tui anŭn brơi thâo, bruă kơđi čar. Ană ƀôn sang đôč yơh, ih thâo, tơm mă, pô ƀơi djơ̆, ih lĕ djơ̆, pô ƀơi ƀu djơ̆, ih lĕ ƀu djơ̆. Ih či dŏ tơ̆ng yŏng. Tơdah ih mă bruă tơpul, ih dŏ tơpul lăm lĕ. Ih thâo mă bruă sa kơ tơpul anai yơh. Ih či nao tơpul hiăp tơpul pơkŏn, ih soh. Ih mă thông tin anai, ih soh. Ih khŏm mă sa tơlơi phiăn ñu brơi anai yơh. Tơpul khuh mơ̆ng in, ih thâo laih. Bruă kơđi čar hmâo pha ria, yua anŭn hơdră anŭn kâo thâo. Anŭn arăng lu mơnuih tơña kơ lĕ, ih ngă tơpul kah arăng thâo djru. Ih ngă tơpul kah arăng thâo mă bruă kơ ta ƀu. Tơpul kơđi čar ñu phara, tơpul gum gôp ană tring ñu phara. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, kâo tơlơi čun tơdơ̆n, bơni ta ƀar lŏn ala, ƀing ih sem lăng tơlơi ră ruai. Tơdah ih hmư̆ kơ mơi ră ruai, ka ƀu tŭ mơ̆ng ôh, leh ka ƀu djơ̆ ôh, kâo ih ƀing lŏn tơgŭ, mơ̆ng mơnit mông ƀai lĕ lĕ hăng tơlơi ră ruai. Grăp rai mông Jrai New Free anai. Kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala.